Makori naki tata okare kobochisiiga buna orogena? Nara korwa gose bwomire, mbotakeire kogenda etinga. Gose ne. Obogwansa naende okorora nonya erongori nonya etabwati esukari mpaka boche bwansa oo. Baba bare korora abana baminto bare koria ebinto ebi, Naende obatebi oroche noboro bagoka. obobarire. Mbuya bore lakini ase tari okobabugia inyote ng'a. Esukari yabora neria esukari etaiyo nyomba. Naki kwairana iga? Rero tonyore ng'a amakori bakana mbari korosia mbari ntori goaka amaguta bori ng'a aria twagete arakamoka. Naende nanyora ng'a atagete gotwakana chibesa chia igoro na amaru, oroche natigete konyora. Aratiga. Chibesa ere nkogocha goakana bono goaka amatobori. Don't mind, ase mia mbili nkoegwa. Naende ore sawa ne chibesa echio, mia mbili. Bo gaki, ng'aki orakore ngasikiire ime orakore gose ake ng'a ogotatiga. Na togende rende ekonda toreme gaki kwegwa 150 gwasoa egasi saa mbili kwainoka saa saba, teri afadhali? Oroche oake amatobori korwa mambia. Eh, oakanwe mia mbili. Chikondo ne chiabasubati echi chiokorema bono ochikoburuka chibando naye gose kwang'a ogocha ochinchagu. Eh, inche nabo nkoburuka gekogera bono oroche mia mbili inki toragore nyomba igaa. Aya nokona gotema inche koratosuki bono gaki, toroche twaranywa nonya ne chisukari echi ndikogora. Aba rende, nokoremereria nkoremereretie ase eng'encho ng'a na nagwanchete nkagwancha igo ngacha ng'a tiga amenye naye. Lakini Atwanchaire aro. lakini nimaete kaa, abasacha ase bai bare iga, kaa noro ase chibesa mbore lakini ontiga ochiere omonto omonene. Aa, gento ki bono ng'ai okorusia amang'ana inche Gose ochake ngotige. kong'orokia amatharau. Yaani tobere naye engaki eye yonsi iga naende ng'aki ngogotiga. Yaani Nore Nyasaye arete shwate chibesa ogontiga. echi kwanza ndago treat bobe pi, inche nkobama pi tingobatiga. Yaani rirorio sokoro magita bora ira arandagereria nonye nere bobe. Ere nda disappoint tingogo tingogotiga pi aye. Nonya naende nabo okweragereria, haya, inche nagotigire aye, ngocha naigwe ng'a abanto ngotiga bare abanto, Ah, tiga tiga Nyasaye arete chibesa tiga echi gotwara torore. ebirengererio ebi pi, tonto tingogotiga. Alafu gaki, tari bobe, ganchera kang'agete style tomanyete maate arenge tore twaranyora nyora ebinto twaria ekero tokona goaka amatobori. Bono nkorosia. Obosie gose mboro? Obosie mboro ororo, lakini gaki naende tontebie ng'a ng'ende ng'a enderema. Yaani gochia okoburukania ototo na akarobago iga. Ai twachirire mono, yaani nonya na ototo okoria enda yabuga. Gaki bono omanyete nyama echi nochira chinchiri buya ng'a otagete amagena chi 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 chingoko siku hizi kwanza Yaya chikoegwa lakini amagena. intwe omanyete nkori tore ching'eni echi twachirire chia mogondo kera rituko, goetia engoko iga omanyete naende omanyete ekero kwandetete iga iga. Tinga buna seito nkori ching'eni rimo mambia nabwate engoko nanyenya bono iga iga ching'eni kera rituko kera rituko chitamere nda. Ogechi ore nonya oyorigete ebibiria atebete ogotiga seino kweba gwacha kwaronsi mwao gose toronsi ng'ina bono nkonya koinyora ore ebinto bitaiyo naye. Anyway, nabwo obwo nachorete bono. Kiagera tori ototo, ankio ntobioke. Sa. Lakini bono mafuta taiyo. Omanyete lakini obuya aye obwate okoboko okuya chinyeni chinde chionsi buna okogosusuka okoiyeka iga yaani Ngochi nkagete ngochitogotia enyanya eria ya morogoba netigerete na egetunguo ng'aye nchiberie. Alafu omong'ina akaigorete rogoro aria gose? Nki gwataka? Nataka kong'enderera gose nang'e amafuta nonya ya sixty mbikoratusukia amatuko abere atato. Eya sixty nabo tokorugera bono marago bono mogaso na maragoba torore mambia naki bogokia. Sasa. Igo noo okoenda? Nagopimire sana omanyete nonya nokori tokomenya. Aye obe. Nkore. Nkore. Aye ogoto. Takomena. Nokora iga. Gonki ekebe Mpaka mogaso igoro aye oraire. Ekero abasacha bande bagakare korigia chibesa aye oraire iga. Monto Buna tagotimoka. etachiri yarigetie chibesa kare bono etimogete. Kerubo gaki. Monto tagotimoka, yaani ntarakwana ninkwana korwa mambia buna bwakiete. Gotimoka, ogotimoka buna omonto obwate chibesa omobuko gose ogachete chibesa ebenki. Ng'ai ogachete ngango ng'ango nke nyegachere na inche, na inche ntimoke buna otimogete. Monto takorarengereria nonya okorengereria erengererio nonya kende igo yaani. Inki bono okwerengereria buna ore richanchabe iga? Inki okwerengereria? Okay, tingokorengereria nonya naye rende. Ondengererie inche? Pole bono. Kwanza gote omogondo omanyete aye nogosinya korema. Gose eh mogondo. Inche tindateba ng'a onsinyire rende lakini tinarema of late tinaba nkorema. Esababu? Nonya nonya na egento kia omogongo yaani egesaregete inche tindi konyara bono ngochi goekumba narora esiorori. Tiga gonchiesera. Bono ase eng'encho totaeti korema naende gwateire gwasarekire egento kia omogongo, omonto nare otaete ko. Otokondisi. Ng'aki oroche? Ng'aki aye oroche? Naye naboria buna omogaka iga ng'aki oroche? Gose onye kare riri gokondisia aye nabo agokondisia, tigaete chibesa. Tari monto obwate besa buya igo, agoteba ng'a tokondisiiii omwaka chiribu ibere. Ibere. Omwaka ibe ase aria onsi igo gose? Gote onsi, gote nosinyire korema, onsi ng'aki igo naende naki, gote nosinyire tayari korema, gwateire kwaa egete kia omogongo giakanire, naende inki otagete tokore? Bono igo kwararengereiri egento eke sae tiga ayarete ebesa onye ekero tiga akoe ebesa, tokore ekwenda to- to nabo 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 egokonya ande emiaka ere ngokomoa. Ngokomoa nonye ikomi. Gose etano ere engoro tokomoa. Akae esabu nabo okomoa emiaka eria oroche erakonye ebesa eratoke egokonye, inche inche nonye yangeyeti nkobobe. Ng'aki bono ogoitaba bwango iga, oria ogokondisia? Aba baba baba babokareka. Igo tindakeri goitaba. Mosonda riria kwaboreti korwa nonya noyo okoonia ebimori biria biarenge iga ngakana ekwogete okang'onchokera mpaka okorangeria omogambi gocha iga iga. Bono naitabire buna otagete naro namakoso. Igo totageti ng'itabe. Nki otagete nkore kerubo togontebia eki otagete nkore tingo nkane. Pore bono. Nki otagete nkore nakwanire nkore. Nakobora ki ng'aki okwancherana bwango iga. Bono namanyete gwatagete ng'ancherane ng'ora, bono ndiga ng'ancherane onde ng'ora, ekero bono nanchire, ng'ora. Gose aye ntaiyo buna otagete tokore, rikogompima, onye gwacha gompima bono, nabo ndafail. Ng'aki otagete tokore.